Ытыктыр таптыр күндө агаларын, эхелерин, косэхелерин Василий Петрович Григорьевы агуғын 5 сағын томточу толбутынан ис сүрэхтэн эгэрделийлер онна манныгэтэллер. Василий Петрович Григорьев 1939 сыл, Мусустар 11-ис күнігер Арджоникидзевскай оройон улаханаан нэхлигер түрөбіте. Кини серий оғыты, олиын кырар дағыттан ұрақан үләне үлелен, онтын өргі дейрі, жаңы ұлуғығар соппарынан тағарылақты күлелебіте. Кергенінен Варвара Семеновналын әлбіқті күллің социалистической коталығы күйілақтара, чемпион соппар, петелетка ударныға, мастер золотый руки күрдік әлбіқнағарадалақтар. Золотые семьи Якутии кинигага беги джекерген кирен турар. Кинилер 5 ого амарах түрөп биттере, 17 сен, 15 кос сен тапталлах эбелере эхелере. Күнді жылмытығар кытанық дробияны, ұғынлық жылуақтық оларор күтігар бағарабыд. Бияқы күйіс көмі, сүбе ама боласыл жаргытыттан үйеребет, мақтанабыд, күйіске таптығы біттен, үш сүрақден долгуян, үйерен тұран әтеллер, жаңы табалағыттан, жүкускай қораттан, оғылыры сеннере, қос сеннере. Усалдан улугун курбугагар олорор күн күбей иедерин эйгастей бейлех эбелерин Кристина Инокентьевна Пестрикованы алгыстах агугун 5 саан томточу толбут үйрүлэх кемнеринен ис сүрэктен эгэрделилер бастын бага санааларын аныллар. Эн бар жоңго мааны майгын барыбытын олоққо кынаттыр колобур буолар. Кымыс сыттах илгелэх илийн үгүс кихи сүргетин көтөгөр. Бағарабыт әйеға тапталлақ кейі бітігер чеген дұрубияны сүйеғын үрдіға сыджан сүйіс саас кәртті ергер. Оғылырың сиендерің сетихилерін үйөрі оңыстан, өрі үйөрі көті олық үйігер бұл дейін үтіні түстілдер, жокускайттан, нерунгириттен, кебейттен, маяттан оғылыры сиендері, қос сиендері. Үтіктір, убастыр, кен тұттар ұстыжын ұбайдарын, ұсалдан ұлуғын ұлықтығым Иван Иванович Бурцевы, ағы хун сағын толыр үрігейді құбілеуінен Саха Государственной университетін культурология салатығар кетәқтен бірге үйренмі доғыттыры істіңнік әрділілер. Үппырас қалланы, сып-сылас сығыны, күбіс қытанық дұробияны, тобус толыру жолу бағарабы. Саха ырыта тоюга сайдарын тугугар эдерди эрчимнин ыктыбакка ая тута сырыттен алгыс аламагайын эгерде эягайнетеллер. Саха Государственный университетин культурология салатын 2 тынча сетте сыллакка битербит доготтура. Истиңник күйіске де күйіске таптыр, күн күбей иелерігер, әйіға себелерігер, қос әбелерігер.
Usaldan düpsünütten törüttek öltök nehiligin boçuatta oloqtoğo Sakar Respublikatın üyereğiliğitin tuyguna, uçutallar uçutallara, Varvara Nikolaevna Danilova'a, Ağuhon San Tolbut ütüye manı kününen, iz sürekten taqsar sakalı sayğas tılınan eğerde egelgetin anıllar. Biye soğunu kün sirin kördürün ülehe John Yalın Orton, siyenlergin ulatınların, qos siyenlergin büybeydehen olur kuttan bihigi jolloq bud. Çegeyen çepdik buol diyen alğıvıd, eyiha mahtanabıd, taptıvıd diyen kerem anı kehiler gerdeliler, oğuluru kütüettere, kiyitlere, siyenlere, qos siyenlere. Күндүтүк саныр истигник таптыр кергенин ийелерин эбелерин усалдан курбугагар олорор Елизавета Кондратьевна Верёвкинаны 75 сагын толбут беле күнүнен истигник агарделилер таптал макталтылларын кинияка анылар. Барып таптыттан атык сагына соо көмөң ыллыктак сүбэн аман ихин диреңник мактанан курук үйөрдө сүргөгүн көтөгө сылжык биттен этен туран. Uğun jollak oluğu, çemdik durubiyanı, enchirabet erçimi, ostubat uygunu bağırabıd. Beyan bargınan erel kımın sağa sırıttan algıbıd. Gündük hibindiller Elizaveta Kondratyevna'a kergene oğuları, siyenlere, onna kossiyene. Diye kergen ağa bağılıgın kündü kergenin ağaları, nehelerin, bıraatların, ubaydların, Kağala suluğunu nömügü Selenet'in oluqtoğu Platon Alekseyevich Novikov'ı Mususlar 13 günüger Settun 5 saan tolbu tübülüğünen istinlik ağırdeliler Uruy Ayxaltılları neteliler. Platon Alekseyevich 9 saattan ila Kağala suluğun bastıkı jöppen internatus kulatıgar üyrene sıcan Ünküyüge sıstan üyrenmite. 1969 sıltan erkeğine eder saha ansamblga kiren jarıktan mıdı. Кине күн бүгүн Покровская коракка гармония бальный үнкү ансамбл гарүнкүлүү сыжар республикага ытылар көрөктөргө өрүү бастыгы местен ылан бихире беле элбек быйыл саз кагала сулууга сыына бетерене атын иңерди нейли кытылып теннис дубат секцияларга курутун жарыктанар көрөктөргө местелер Күндік ебет, дұрубай бұл бейгіні өрді сыджаргар, күн сіргер бары үчігейі керені әйіға бағарабыд ген керені керәлейлер, кергені әйвді кейі ғуравна оғылыру аймақтара уанна тапталлақ сенлері. Sanatta o saz kemer bin, an bastan bir yerge gelip bin. Ederken sastarı margı ha, alıp dağdır onun biligini dağını sürat beni yönüp de. Doğa beni dalgıta, eriyle sastarı var dönlere. Gina bila neredeyim? Erçim ne bilige uydarım? Ergiyen güdür kurdukum. Ederken sastarım argiha. Alıp dağdır oğanın biligini dağını sürek beni yönüde. Doğabını dalgıta. Südü vals, unluğa kalma cikti vals Ahanda salgı batumunu bak Olcalla kenler bir düğün güder Ederken sastarı margı ha Alıp da zorgonun biligini dağ
Эжиген улуухун кыстатын бөхөлө кеттен төрүттэг күн күбей ийелерин Мария Николаевна, онна айбыт агаларын Алексей Семенович Сергеевтери, кыл көмүсү байбаларынан үөрен туран эгерделен уруй айкалтылларын этеллер. Биги тоспутугар камнигитин уран туран, каз бир дибит олоққа, жоғын местіні болар бұдығар сүбәғі тихін мұңыра соғымақтаны бұд. Күнді жаммыт, ұра санағыт ұллана, баға санағыт барғара тұрдын. Ил әйе әңірдестінден кіргіттіра, күтеттіра, сиеннірі, қос сиеннірі онын аймақтара әғарделерін ұйталар. Күндүттен күндү тапталлаа жоннургар ийелеригер Розали Никифоровна агаларгар Меркурий Андреевич Яковлевтарга ыл болбут үтүү мааны күннере биэхин сылы толбутунан ис сүрептен таксар саягас тылынан уруюлуутун эгерде эгелгетин анылдыр. Эхиги бихиги тоспутугар күннете кам нигытынан көнө көрсүү майгыгытынан дириң ытык табылы тапталуу эскетегет илле хэле колугу түстүүгүт. Кен туттар таптыр жоммутугар сакал маахыны кытаанак туругу, үтүүнү керени, чугас жоңгут сыла сыяннарга уйдаран уунук жоллоктук олорун. Эгердүгүтүгөр каллан өрүү ырас күн чемелкей булуктун таптыбыт кен туттабыт сып сыластык сыллыбыт диен эрак тыллары тиеделлер эгардени кытта оголоро кийиттере күтүеттере сиендере кос сиендере күндө адеттен юрбаттан билүүттен намтан мирнеттен жокускайттан бары аймактары. Үчүгей дегдер
Усалдан сахылыканыттан төрүттэх тааттылуугун ус тааттан эхилегин олохтоого педагогической үлэ бетерэне күндү эжилдерин, тапталлах иелерин, эягас эбелерин, косэбелерин Клара Егоровна Винокурованы сеттоон бес сағынан үрігейді ғүлөйінен истинлік әғарделейлер бары керені кенеға анылылар. Биги күннәге олох путугар, үйнер сайдар суулу тутарбыт тугар кахамнигын, үтү багагын, күз кеме боларгын сыналыбыт, тапталынан кугар сылас эйгегар мактанабыт. Чугас жонун сылас сыгынларынан канаттанан, эдерди эрчимненен, сергяхтык туттан каптан, олохтон керени эре сомсон, мелжи үйрө көтө сырыттен, тух барбары үчүгеи аныыллар устааттан кандыгаттан жокускайттан москваттан оголоро сиеннере коссиене кийде күтөттере онна Васильевтар. Күн сиригер саамай күндү кийлерин таптыр кергенин күнкүбей ийелерин тапталлах эбелерин кос эбелерин томполуун сайдытыттан төрүттөх керген таксыгыттан муамалуун конуутугар олоксуйон олорор Мария Ивановна Слепцованы сеттун бес сағынан ис сүріқтіні ғаддерейлер, үйрінік сетер ейлі ақтылыр әтелілер. Бұчоттақ сыңыланға тақсық қаддері талбыт едегінен бір тәлттіғі үйен ары үлелен, сықырыс үлігітін түйетін қайыс тұтын бұчотта бетерәнін атын, ветеринарны сұлыспат ойгынын атын ұлбыткынан кен тұттабыд. Бағарабы түтекен кейбітігер чеген дұрубияны күрджер дейіне білінмәкке, чугас жоның оғылырың сиенлерің тапталларынан арчылланан, сыла сығанларғар ғуттанан ұғынның жолақты қоларырғыр, әйігін бары таптыбыт, сыллыбыт, әтенге бұл дейін істің тұллары әтәлдер. Истинник саныр жөгелергер, түйі тоғы тапталлақ иетігер, Әлбәксен әйәғәс әбетігер, Христина Николаевна Павлуцкаяға сәтті он сағын толыр жару күнінен әғарды әйәғәін тердәлер. Ән ұлыққы жылуыргунан, тулуыргунан, кәрәға тардығығынан бияқа тулалыр жаңғыр қолы бұр болағын. Әрді соғытық қалан оғылырғын өрәқтен, ұл оңыртын, Әлбәксенлері атақтарғар тұруыран үгіз үтіуіні сетістің. Чөл ұлығы тұтухан, қығынлары ойбонғы сөтуелен, имегесті күнкүйлен барыбытын үйердіғын. Күнді жөге біт, кәрі сібіраған ұғықтыма, мәлджі маңнық кәріне рәкәккелеті үтіуіні әрі түсті Биге әйігінен кен тұттабыт, күске таптыбыт ден ехерек тұллары әтәлілер оғы сағын чугас жөгелері Зоя, Елена, Марина. Olan ne dönen yüzken olumu salın.
1977-1977 физика-математическай факультеті бітерен Арженикидзовскай орюнугар ананан сиіна ортоскулатыгар физика учуталынан онтон горны луын джикимде ортоскулатыгар физика-информатика учуталынан өрсыллар гөйлелебет, педагогическай лебетерене Россия опсы үрэхтэнін бочотта хүлэйте, эйэгэ сэбэлэрін, күн күбэй иелэрін, Варвара Петровна Соловьёваны Мусустар 12 күнүгер сеттун саан толбут үтүү мааны күнүнен ис сүрөктөрүттен итийти кистиңник эгеделилер сүрөгө сыпсылас ийинен толорор дууаны долгутар истиң тыллар этеллер. Эн кийин колку көгүс күнен көнө көрсүү маггыгынан бийиги туспутугар күннете камнигынан дериң ытык табылы тапталы үескетеген олоққа эрели кере сырдык сананы сагагын илле хейле холугарың атчылыгын. Күндү кейбитигер сакал маан кудду кытанак дурубияны, туук бар үтүүнү керени жолло холугу, оголорун сиендерин сылас тапталларга ругуттанан, барыбытыгар өссө даганы өйүбүл тирек буулан, өссө да уунук олорургор багарабыт. Эн каллаанын өрүү ырас күнүн чемелкей буулуктун, эн олоккун жол сорго арыяллатын, таптыбыт, кен туттабыт, ыга куухабыт, сыллыбыт диен эгерделерин ыталлар оголоро сиендерем. Өрүү кереги кынаттыр, үтүүгө сирдир, тапталлах күн күбей ийелерин, эйгастай бээлээх эбелерин, таптыр ытык мааны кихилерин, Тамара Федотовна Слепцованы төрөбүт күнүнен итийти кистиңник ийеен коен эгерделен алгыс аламагайын аныллар. Эн мындыр сүбелериң, таптыр улахан сүрэгиң, амарах санаң, куруп биэхэ уюктах теребил болан, биэгі сүрэх битигер олус сылаастың жайыр. Эн сылаастыңыр бигенен күн бүгін биэгі жылдоақ бұд. Сүрэгің сылаахын, билин сүмэтін биэхэ бир битингэхэн мақтана бұд. Сымнағас майгылах кей бұгытынан үрдіктік сыналы бұд, онна эйэхэ мақтана бұд. Чагин чабдык болден эгерде эрек кенетеллер. Уола Евгений онна сеннере. Эрелле херкин дурда какка кехилерин күндү таптыр кергенин агалары нехелерин кос эхелерин. Николай Николаевич Иванову алтун бейс каргырык теммит кере бирие күнүнен сакалы саягастык айкаллыйлар. Багарабыт эйеха үтүү мааны кейбитигер сакал мааны кытанак дурубияны, оолорун сиендерин тапталларынан канаттанан өссө да уунук жоллоокту колорогор. Бийге ийген улус таптыбыт, ытыктыбыт, кен туттабыт дийлер. Истиң эгедени кытта кергене Лидия Васильевна оголоро кийиттере күтүете сиендере кос сиендере.
Өймөкөн улуугун сордогнок нилигин маны гылын. Тысригер сылгыны ынагы делетерге үлелеһе сылдыр. Михаил Прокопьевич Винокуровы 6 саан доллар үбүлөйүнэн. Онна Марта Тимофеевна Дягилеваны ветеринария салатыгар үлелеәбите Тёрдан сылынан истинлик агардылындар онна букурдыгатэллер. Кинилер сайын айы бордах сиригер. Буян оғысыңнанар үлелер лағырын тәриен тақсылақтық үлеледәлер. Күнді жомытығар қытанақ дұрубияны, бары үтіңі, керені, сырдығы бағарабыд. Үләғіт өссіз әтихилақ болуынден істің бағасаналарын әтәлілер өймекөнтін жұғас аймақтара. Күндітік саныр балтылары нәжейдерін, Анна Абавына Слепцованы үбілуінен ететік істіңнік іс сүрақтіреттені ғаддарийлер. Истин илжиттерин ыталлар. Керене керехелен үтүүнү үксеттин, элбеги ситистин, үрдүктөн үрдүккө дабайдын үтүү мааны далбар котун буллун. Айылыбыт аналгынан угараабат уйгуну уханнын саргылаак сарсыңыны салайдын. Үтүү дурубияны жоллоо холугу багарабы диен. Үтүүнү түстүүлөр Эжия Варвара Семеновна, Онна Балта Варвара Васильевна өймөкөнтүн. Күн сиригер барсаңмай күндүтүк саныр, таптыр, ытыктыр кейлерин. Сунтартын төрүттәк Игорь Иннокентьевич Васильевы бейхін бес сағын толбуты бүлөйінен ететік істіңнік әғарделелер, ирек тыллары кенеқа кердәлер. Бағарабыт баға сана бастыңын, үті сана үтіменін, чеген чәбдіктір обияны. Уғу-нұғын жолла қолықтың ден алғыстарын терделлер аймақтара, табарыстара, сонтартан, жокускайтан, намыттан, ғынна үйе бүліттен. Ах, ты лгаешь.
Kazan ciddi alıba barıda dübüllen O gözü yankeller Kıplı gülü Saspıt sol bu yankeller Ayırı muhuktan Yeah.